Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Никольскайбыт олохтоохторо, ыалдьыттар, кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Итиэннэ оттон бу көрөргүт курдук тутан олорор буруолуу сылдьар хабыс-саҥа кинигэбит сүрэхтэниитэ бу ааспыт нэдиэлэҕэ буолбута. Бу кинигэлэри хайаатар даҕаны биһир тон үлэлэспит дьоннорбутугар, ахтыы биэрбит дьоннорго туттарыахпыт. Бэлэх быһыытынан бу Саҥа дьылга сүрдээх үчүгэй историческай бэлэх буолар. Онон биһиги ыччат дьоннорбутугар, бу кэлэр көлүөнэ дьоммутугар сүрдээх үчүгэй историческай бу остуоруйаны билэллэригэр, олох хайдахтаах курдук үлэ-хамнас оччолорго буолан ааспытын туоһулуур кинигэ. Онон күндү доҕотторуттан бу кинигэбитигэр үлэлэспит дьоннорбутугар бастатан туран махтал суруктарбытын туттартыам этэ. Олохтоох дьаһалта аатыттан Дьэ, убаастабыллаах Григорий Семенович, Никольскай нэһилиэк муниципальнай тэриллии дьаһалтатын нэһилиэк депутаттарын уонна общественноһын аатыттан эйигин Комсомольскай сопхуос 45 сылынан аналлаах Комсомольскай сопхуос олохпут уйгута кинигэ сүрэхтэммитинэн эҕэрдэлээн туран бу маннык ис хоһоонноох хоругуттарбын көҥүллээ. Спасибо. Пожалуйста. Үчүгэй. Сөп убаастабыллаах Прасковья Романовна, эйиэхэ эмиэ бу үлэлэспиккэр, бу курдук оттон сыралаах үлэ, билигин оттон бэйэҕит эмиэ санааҕытын үллэстиэххит, биһиги олохтоохторбутун кытта хайдахтаах оттон сыранан диэххэ бу кинигэ тахсыбытын туһунан. Баһаалыста, Прасковья Романовна, эйиэхэ бу махтал суруктарын туттарбытын көҥүллэр. Светлана Николаевна Сандаара саха аар кыыһа баларыттан эйиэхэ туттарыым туһааннаах аадырыһыгар ыытыан диэбит эрэнэ Баһаал суунатта бу кинигэбит туһунан библиотекарбыт Сардаана Николаевна баһаалыста иһитиннэрэргэр биһи олохтоохторбутугар Комсомольскай совхоз олохпут уйгута Нам оройуонун Хамаҕатта нэһилиэгэр кииннэнэн тэриллибит совхоз историятыттан диэн совхоз тэриллибитэ 45 сылыгар ананан тахсыбыт кинигэ. Манна хомуйан оҥордулар редактор Касьян Афанасьевич Олесов, Николай Дмитриевич Захаров, Афанасий Михайлович Бурнашов. Редколлегияҕа киирдилэр Иван Николаевич Максимов, Лев Николаевич Новгородов, Алексей Карлович Кривогорницын, Сахаян Прокопьевич Аргунов, Касьян Афанасьевич Олесов, Николай Дмитриевич Захаров, Афанасий Михайлович Бурнашов, Егор Романович Леонтьев уонна Мария Григорьевна Винокурова. Никольскай нэһилиэктэн кинигэҕэ үлэлэстилэр Прасковья Романовна Протопопова, Светлана Николаевна Протопопова уонна Григорий Семенович Потапов. Кинигэ сэбиэскэй кэмҥэ Нам оройуонугар биир бастыҥ үлэлээх комсомольскай совхоз тэриллиитин, үлэ күүрээннээх кэмнэрин, ыһыллыытын толору хабар, эҥкилэ суох үлэлээбит аҕа саастаах көлүөнэ эдэр ыччат үлэ Үлэ майаактарын бастыҥнарын сырдатар, үтүө ааттарын үйэтитэр сыаллаах кинигэ сурулунна. Үүнэр көлүөнэ нэһилиэктэрин кэрчик кэмин өйдүүрүгэр, умнубатыгар туһуланна. Элбэх хаартыскалаах, сопхуоска үлэлээбит дьону хаппыт буолан, ааҕааччылар болҕомтолорун тардар. Комсомольскай совхоз олохпут уйгута маассабай-политическай таһаарыы. Дьокуускай куорат көҥүл издательствотыгар 528 страницалаах 400 экземплярынан бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэ Николай Дмитриевич Захаров аан тылыттан саҕаланар. Түөрт нэһилиэк, ол эбэтэр Хамаҕатта, Никольскай, Салбаҥ уонна Второй Хомустаах Хатас Нэһилиэктэр совхоз саҕанааҕы үлэлэрэ-хамнастара киирдилэр. Хөп, оттон биһиги Никольскайдааҕы бу ырыат коллегия аатыттан баһаалыста бу билигин тугунан дьарыктан олорорбутун Григорий Семенович бу көрөөччүлэрбитигэр олохтоохторбутугар баһаалыста баһаарын дуу диэммин көрдөһүөм этэ. Күндү нэһилиэгим дьоно-сэргэтэ дорооболоруҥ уонна эһигини барыгытын бу кэлэн иһэр Саҥа дьыл бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн тураммын бу ааспыт ааһан эрэр сылбытыгар оттон биһиги нэһилиэкпит Комсомольскай сэбиэскэй былаас саҕана комсомольскай сопхуос эрдэхпитинэн үлэлээн хамсаан ааспыт аҕа саастаах дьоннорбутугар уонна билигин эдэр саастаах дьоннорбутугар нэһилиэк олохтоохторугар ананан диэн уонна эдэр ыччаттарга ананан диэн таҕыста. Бу кинигэ оттон былырыын баччаларга кэпсэтиитэ барбыта Хамаҕатта нэһилиэгин баһылыга Максимов Иван, Иван Николаевич көҕүлээһининэн уонна дьэ бу баччаларга хаҕаламмыт кинигэбитин дьэ бу бүгүн тутан олоробут бэрт үчүгэй тиһиги быспакка уһун унньуктаах үлэннэн уонна оттон бары үлэҕэ бу кинигэ тахсыытыгар ээх диэбит дьоннор активно кыттаннар сайыннары кыһыннары киэһэ хойут хас эрдэ диэбэккэ үчүгэй баҕайытык оттон эйэ-дэмнээхтик биир тэҥник үлэлээммит таһаардыбыт. Онон оттон мин эмиэ бу Комсомольскай сопхуоска үлэлээн ааспытым быһыытынан күн бүгүн олох дьоллооҕунан ааҕынан олоробун. Бу манна оттон этиэхпин наада ахтыы хомуйуутугар оттон биһиги үксүн бу бэйэбит музейбыт фондатын ону туһанныбыт. Уонна оттон бу кинигэ иһигэр бааллар, оттон ахтыы биэрбит табаарыстар ол барыта киирдэ. Уонна ол кыайан кинигэ оттон эмиэ туох диэн страницата мээрэйдээх, буквата шириибэ мээрэйдээх, онно сөп түбэһиннэрэммит оттон Биһиги нэһилиэк Никольскай Комсомольскай сопхуос Никольскай биригээдэтигэр үлэлээбит дьоммутун барытын киллэрдибит диэтэхпинэ арааһата сыыһам суоҕа, оттон ыллаххытына кинигэни ыллаххытына аахтаххытына итэҕэс быһаҕас тахсан кэлиэҕэ. А так перспективе бу манан иһиттэрэммит ото киһи Бүлүкөҕө көтөҕөрөн көтөҕөр үкүйэр диэн өс хоһоонун курдук биһиги урут уруккаттан баҕарбыт баҕабыт баҕабытын тиһэҕэр тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бу олохтоох дьаһалта бу кинигэҕэ кыттыспыттан үлэлээспиттэр уонна эһиги даҕаны наһаа туора туруохха суоҕа диэн токуйдуубун. Ол курдук биһиги атын нэһилиэктэр бары кинигэлэннилэр. Именно биһиги Никольскайдар историческай биһиэнэ туохпут силиспит мутукпут ыраах дириҥ оҕус онтубутун барытын түөрэммит үчүгэй баайдык ахтыыта хомуйаммыт кинигэтэ таһаарыаххайыҥ диэн матырыйаал оттон үс күммүт биирэ гуруук эттэххэ баар. Ону сааһылаан, ону эбэн, эбэн сабан, ото хуруйан ахтыы оҥоро сатаатахха дьиҥинэн биһиги нэһилиэк историябыт киэҥ-куоҥ баҕарбыт киһи хайда баҕарар суруйар кыахтаах. Онон күндү нэһилиэгим дьонун-сэргэтин эдэриттэн кырдьаҕаһыгар дылы төһө сатыыргытынан, билэргитинэн, көрөргүтүнэн бу нэһилиэк кинигэтэ тахсыытыгар баһаалыста олох кэтэх санаата суох күүскэ ылсан үлэлэһэн кыттыһыҥ диэхпин баҕарабын. Бары кыттыстахпыт да, бары кыттыһан куолаан үлэлээтэхпитинэн эһиил барчаларга Өссө табылыннаҕынан олоҕу сүөдүүлэлээтэхпитинэн ыһыах да кэнниттэн дуу, ыһыах ааҕына дуу кинигэни маннык тутан олоруохпутун сөп диэммин тус бэйэм толкуйдаахпын. Онон бу кинигэ таххыбытынан үлэлээн ааспыт Комсомольскай сопхуос Николскай биригээдэтигэр бары салааҕа үлэлээн ааспыт күндү баар дьоммун-сэргэбин өссө төгүл эҕэрдэ, доруобай дьоллоох буолуҥ. Оттон биһиги кэккэбитинэн сааһынан ара олох араас көрүҥнэринэн оттон эрдэ барбыт дьоннорбутугар биир бу кинигэннэн тиэрэр өйдүү саныыр диэхпит. Махталларыҥ. Сөп уонна бу сыһыары олорор буолбутун түгэммититтэн Эйиги Прасковья Романовна, пожалуйста. Так. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт. Комсомольскай совхоз 45 сылыгар бу ананан тахсыбыт кинигэҕэ биир төгүрүк сыл үлэлэһии курдук буолла, сыл таҕыста. Онон оттон үлэ кинигэ наһаа үлэлээх эбит диэн түмүккэ кэлэн олоробут. Уонна дьон ахтыытыттан, ахтыы биэрэриттэн наһаа тутулуктаах. Уопсайынан бу кинигэ наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох настольнай кинигэ буолан тахсар дии санаатым. Уонна оттон этиэм этэ оттон бу түөрт Хамаҕатта бэйэтэ икки биригээдэтэ Торуй Хомустаах, Салбан уонна Никольскай кыттыһыытын түмүгэр таҕыста. Ону биир маннык түгэн баар бу кинигэбитигэр. Бу редакцияҕа били кинигэни таҥыы түгэнигэр бу икки страница ордук ыраас тахсан хаалла диэн буолбута. Ону бу биһигини чугастыы бу музейдаах, фондалаах дьоннор диэн Никольскайдартан хаартыска көрдөөбүттэр. Ону бу биһи икки икки кумааҕы икки лист буолла дии. Икки лиискэ түөрт түөрт сирэйгэ хаартыска предоставить гыммыппыт, ону барытын подпистаан, суруктаан биэрбиппит. Онуттан таһаарыы түмүгэр редакция барыта компьютернай үлэ буолар. Ол үлэ компьютер тугар буолартан киһи эмиэ то человеческий фактор диэххэ эбитэ дуу, оннук сыыһа-халты тахсар биир баар буолар. Онно бу биһиги хаартыскаларбыт аллараа бу туох хаартысканан ааҕа текста буккулуу тахсыбыт, аха, быһаарыы суруктара буккулуу тахсыбыт. Онуттан бу көннөртөөтүбүт, көннөртөөһүн буолла. Ол көннөртөөһүннээх, ону чөттө эһиги өйдүөххүт дии саныыбыт. А так, бу кинигэ барыта үчүгэй баҕайы ис хоһоонноох кинигэ таҕыста диэммин сыаналыыбын. Онуттан уопсайынан оттон чэ көрөөрүҥ, ааҕаарыҥ, сыаналаарыҥ. Кырдьыга даҕаны оттон бу кинигэни арыйан олорон киһи били машина времени диэн курдук оччолорго төннөн тиийэн хайдахтаах курдук үлэ күүскэ күөстүү оргуйан олох бэйэтин тэтиминэн уста сылдьыбыта олох кырдьык бэриллэр киһиэхэ дии. Онтон Григорий Семенович бэйэн үлэлии сылдьыбыт киһи буоларын быһыытынан оччотооҕу кэмнэри санаан ахтан ааһар буолуохтаахпын бу кинигэни тута оҥороҥҥун. Онно биһиги олохтоохторбут эмиэ бу совхоз саҕана күүскэ үлэлээн-хамсаан, үлэнэн дьон киэркээн олорор кэмигэр төннөннөр бу кинигэни сүрдээх үчүгэй бэлэх быһыытынан суттарыахпыт диэммит эрэннэрэбит. Онон өссө төгүл бука барахтыы биэрбит олохтоохторбутугар, биир дойдулаахтарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдиэтибит. Бу маннык кинигэлэнэммит. Аны эһиил оттон ити Григорий Семенович эппитин курдук бэйэбит нэһилиэкпит кинигэтин таҥан таһаарар киһи олус үчүгэй буолуо этэ. Бу кинигэни оттон музейдарбытын кытта бэйэбит нэһилиэкпитигэр библиотекабытын кытта уонна олохтоохторбут биллэн туран бэйэлэрин ахтыыларын биэрдэхтэринэ үлэбит оттон тэтимириэ диэммит. Кыйтарыан сөп. Чэйин өссө төгүл оттон бу кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Спасибо.